¿Bien? Sí. Gracias. Jak chcesz, to może przejść do flagi. Dobra? Bo my idziemy tutaj bez stroju, to będzie flaga. No, a tutaj. No to by tak powiedział. To czy te chorwackie, mamo?
Kiedowną zorganizowała wycieczkę tam w Peru. Z ciekawościwie gazdowie miasta idzie pan burmistrz Janusz Pajcher, pan burmistrz Mariusz Koperski, pan burmistrz Wojciech Solik, idzie szefowo Rady Norkiwie, no tu pięknie pani Renata Szyk, jest szefowo Wydziału Kultury, jak mogło Wawrzyniec Beszczycki. Ciekawe jaki toniec tą zatońcą pokozą. Osobna grupa, tak, możemy go potraktować jako osobną grupę, bo pytamy o minutę, tą kulturę jest za. No już, nawet już zaczyna tańczyć.